jadi hari ini aku habis dapat kiriman keripik dari Keripik Morang-Moreng. Seperti ini bentuk kemasannya dan aku dapat 3 macam varian rasa. Yang pertama hot sapi panggang, yang kedua gurih keju, dan yang ketiga pedas balado. Ada banyak macam varian rasanya di sini dan kamu juga bisa request pedasnya. Bisa gurih, pedas, hot atau ekstra. Yang untuk pedas balado udah aku buka di sini. Jadi kayak gini bentuk keripiknya. Dan dia itu kriuk banget. Pedasnya juga bagiku tuh cukup, bukan yang pedas banget atau yang kurang pedas gitu loh. Recommended banget untuk kalian suka nyemil, pasti nggak kerasa tiba-tiba udah habis gitu aja. Jangan lupa di order untuk kalian suka nyemil.